ג, אות ל ג. דארף נאר אפאר ווערטער וועגן די ניין טעג אביסל תשעה באב, לכבוד תשעה באב. Yeah, that's what you asked? יא יא, די עולם האט געוואלט, די עולם, לעצטע וואך האט מען שוין געבעטן. Okay אביסל, אביסל רעדן וועגן. מנחם די הערסט דארטן? מ'קען הערן? אפשר פארלעשן די air condition? אה, טאמער מען הערט, טאמער מען הערט איז גוט, טאמער מען הערט נישט זיי מודיע. וואס? קען איך פארלעשן? טאמער מען הערט איז גוט, אז ער זאגט מען הערט איז גוט. אז מען הערט הערט מען. הערן איז נישט שווער. ניין ניין די הערן דארף פריער הערן, ניין? Okay. בקיצור, שער הכוונות אין תורת האר"י, פארדעם וואס מ'פאנגט אן מיט דעם בעל שם, ס'איז געווען א יארצייט נעכטן, איז גראדע עס נישטא קיין ענין תשעה באב איז צווישן שבועות און ראש השנה. בקיצור, חוץ פון די כוונות וואס מ'דארף טראכטן אין די שם הוויות אין די ערשטע דריי ברכות אין תפילה, ניין, כוונה איז איז די אותיות וואס איז קודם י' ק' ו' ק', די אותיות וואס איז אחר י' ק' ו' ק', און די אותיות פון אתפש, צוזאמען איז גימטריא שין, שין איז שין איז דינים, בכלל שין איז דינים, דאס איז די כוונה, דאס איז די גאנצע זאך וואס ער שרייבט דא, אבער חוץ פון דעם שרייבט ער נאך איין זאך, איך נאך א נקודה, ס'איז אביסל על פי נגלה. שרייבט מה שנהגו ביום תשעה באב במנחה לומר פסוקים של נחמות גם לקום ולשבת על הססן למעלה, וואס די מנהג ישראל איז נאך תשעה נאך חצות איז שטעלט מען זיך אויף און מען זיצט אויף א בענקל, פרעגט ער והדרן נראה מן התלמוד בבלי לעת ערב הציתו אש בהיכל ביום תשעה באב ונשרף בית המנחה וכפי זה הוראה להחמיר מנחה יותר מן השחר. ס'איז א פשוט'ע שאלה. יא. נישט נישט אין תשעה באב נדחה אבער בכלל די שאלה אין תשעה באב איז ס'קומט אויס פון גמרא אז די רוב חורבן און שריפת בית אלוקינו איז געווען דווקא לאחר מנחה. איז פארוואס איז מען מיקל לאחר מנחה אין דיני תשעה באב? שרייבט דער חיים וויטאל שרייבט צוויי זאכן, צוויי זאכן על פי נגלה. ערשטנס הענין יובן על פי מה שדרשו בגמרא, ס'שטייט גמרא, ס'איז מדרש, מזמור לאסף אלקים באו גוים לנחלתך תמאס עולמך, וואס איז מזמור? וואס זאגט מען מזמור? עס דארף זיין קינה, קינה לדוד, וואס איז מזמור לדוד? איז איז שהכלה חמתי על העצים ועל האבנים, וואס איז מזמור לדוד? דערפאר זאגט מען די מזמור, זאגט ער, איז כי לעת מנחה ערב שהציתו אש בהיכל אז אמרו ישראל מזמור וקיבלו נחמה על צרתם, ווייל כלה חמתי על העצים ועל האבנים. דאס איז די ערשטע טעם. די צווייטע טעם שרייבט ער. סאו מיינט אז דעמאלטס בשעת מ'האט פארברענט איז שוין איז שוין איז שוין דעמאלטס די צייט פון דעם זעצט מען זיך שוין אויפן. ניין דאס איז יעמאלטס געווען דאס איז ניין נישט נישט אויפן וועג ניין כלה חמתי על העצים ועל האבנים פשט איז אז ס'איז געווען א ס'איז געווען א חטא ס'איז געווען א כאילו די אייבערשטער איז געווען ברוגז און און ווי דריקט זיך אויס די די רוגז דווקא לאחר חצות און ס'האט געקענט זיין חס ושלום די כליה אויף מענטשן אויף כלל ישראל אנשטאט איז געווען השליך האבנים על העצים איז ממילא איז עס פארהאן א שטיקל נחמה אויף דער זאך. דאס איז די ערשטע טעם. די צווייטע טעם זאגט ער, ונראה לי זה ששמעתי גם כן ממורי, רבי חיים וויטאל שרייבט האב איך געהערט, טעם אחר כי במנחת תשעה באב נולד המשיח הנקרא מנחם. שטייט אין מדרש אז משיח איז נולד בתשעה באב איז במילא, איך ווייס נישט אויב ס'שטייט אין מדרש לאחר דווקא בזמן המנחה. אבער וואס הייסט ער נולד? יעדעס יאר איז ער נולד? וואס מיינט עס יעדעס יאר? דאס איז א באוואוסטע שאלה, דאס איז די רמב"ן שרייבט וועגן די ויכוחים שרייבט מען וועגן דעם, נישט נשמת משיח איז געבארן געווארן, יעדע דור האט א האט א ניצוץ פון, יעדע איד האט באמת א ניצוץ של משיח, אבער עס פארהאן דער דער ניצוץ פון משיח איז נברא געווארן בשעת החורבן. בשעת החורבן איז ניצוץ איז דער דער ניצוץ נבער געווארן. ס'הייבט זיך שוין אן די גאולה דעמאלטס, ס'הייבט זיך שוין. יא. אויב ס'געוואלט געווען יעמאלט די גאולה וואלט טאקע געווען איין וואס האט זיך אוועק געשטעלט און געווען טאקע משיח, אבער די ניצוץ פון משיח איז נולד געווען דעם דעם מינוט. אקעי, דאס איז די צווייטע זאך. באמת גייט עס אין אן אנדערע שאלה. פאראן בכלל שטייט אין הלכה אויכעט אז קרא עלי מאוד אז אין תשעה באב זאגט מען נישט קיין תחנון, מען זאגט נישט קיין סליחות, יא, ווייל ס'איז א מועד, ס'איז נקרא מועד. וואס איז די מועד פון תשעה באב? וואס איז די מועד? וואס איז נקרא מועד? מ'קען זאגן אזוי, דאס איז פשט. מנהגים תשעה באב איז ווי א איש וואס א מענטש אז די מנהגים פון תשעה באב די הלכות תשעה באב איז די זעלבע הלכות פון א איש וואס איז א מנודה. זיין פרוש און דארף נישט שיהיה לשלום, מען דארף זיצן אין דער ערד, מען טאר נישט, דאס איז ס'איז א גדר פון מנודה, א גדר פון א נידה. פאראן א גמרא, די גמרא זאגט וועגן ד' וואס נכנסו לפרדס, איז הציץ ונבקע, הציץ ומת, און אלישע בן אבויה הציץ ונעשה נעשה אפיקורס, נעשה אחר. וואס איז וואס איז וואס פארוואס וואס וואס האט ער געזען אלישע בן אבויה ווען נכנסו לפרדס? שטייט שטייט דארט אין גמרא אין חגיגה שטייט דארטן אז וואס האט ער געזען איז ער געזען אז דער שר של עולם התחתון דער שר של עולם איז יושב. וואטס די פראבלעם וואס איז וואס איז וואס איז די גרעסטע זאך אז יושב? און ער זאגט אז אין ישיבה למעלה, ער האט געטראכט אז אין ישיבה למעלה, מוז, דערפאר זאגט ער איז איז יצא איז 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 אחר וואס פשט איז ער געווארן, ער האט געזאגט שתי רשויות יש כביכול חס ושלום, ס'איז פארהאן א רשות וואס איז דער אייבערשטער וואס איז עומד, און ס'איז פארהאן אויכעט א א צווייטע זאך חלילה וואס איז וואס איז דער גדר פון א יושב, צוויי רשויות. די צוויי רשויות איז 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 דעט וואס א ווערי קאמאן כ'ווייס נישט ווי מ'זאגט אין אידיש זאראסטריען רעלידזשען ווייסט וואס ס'מיינט זאראסטריען? כ'ווייס נישט בכלל וואס עס מיינט. די פרסים. די פרסים זענען געווען זאראסטריענס. וואס מיינט עס? ס'דא נישט ווייט נישט ווייט פון דא איז דא איז דא א טשערטש יא. איט יוזט טו בי די ביגעסט אין די ווארלד. אולד פאמאנע ראוד מיין איך. מ'קען אריין וואקן צו דארטן. יא זייער רעליגיע א גרויסע רעליגיע אמאל איז געווען די גרעסטע אין די וועלט. וואס איז די רעליגיע פון אלע פרסים איז געווען די פרסים איז געווען זאראסטריען. וואס איז וואס איז זאראסטריען? זאראסטריען האבן געזאגט אז ס'זענען צוויי כוחות אין די וועלט. ס'פארהאן א יוצר א בורא וואס איז בורא אור, און ס'פארהאן א בורא וואס איז בורא חושך. שתי רשויות. ס'איז אור און ס'פארהאן חושך, צוויי אנדערע רשויות. דערפאר זאגט מען אין תפילה יוצר אור ובורא חושך. די סיבה, שטייט אין אבות דרבה, די סיבה וואס מ'זאגט יוצר אור ובורא חושך איז צו ווייזן אז ניין, אז דער יוצר אור און בורא חושך איז די זעלבע מציאות. באמת שטייט אין פסוק שטייט ובורא רע. אבער מיר זאגן נישט דאס, אזוי שטייט אין פסוק אין ישעיה, מיר זאגן נישט ובורא רע, יוצר אור ובורא חושך, אז די אור וחושך איז נברא געווארן דורך דאס זעלבע כח, ס'איז איין כח אלוקי וואס מהווה אור וחושך. ווען אלישע בן אבויה איז אריין אין נכנסו לפרדס האט ער געזען ס'פארהאן א גדר פון א יושב, במילא האט ער געזען אז ס'פארהאן א גדר פון עומד און ס'פארהאן א גדר פון יושב. יושב חושך כסיתו. וואס איז די חילוק? וואס פעלט זיך אויס דארט? הא? וואס טוט עס פאר זייער רעגלע אז ס'איז דא צוויי וואס גייט זאגן איז דא איינס? איך וועל דיר זאגן, איך וועל דיר זאגן, דאס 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 איך וועל דיר זאגן. ווער איז דער חברה ווער איז אלישע בן אבויה? וואס ווייסן מיר וועגן אלישע בן אבויה? אין אין גמרא, אין אונזער גמרא שטייט נישט אזוי צופיל וועגן אלישע בן אבויה, אין ירושלמי חגיגה זאגט מען אביסל מער. ביי אונז שטייט די עיקר וועגן זיין תלמיד, אז ר' מאיר האט מקבל געווען פון אים. דאס שטייט יא, דאס שטייט יא. אך איז איז וקליפתו זרק, אכל פרי יא, דאס שטייט וועגן. תאכל אכל וקליפתו זרק. אבער וואס איז ווער איז געווען דער ווער איז ווער איז דער אלישע בן אבויה? שטייט אין גמרא אין ירושלמי אזוי, דאס איז דער סיפור אז די מאמע פון פון אלישע בן אבויה איז געווען א פון די מתיוונים. פון די מתיוונים. א העלעניסט, אידן וואס האבן געלעבט אין ארץ ישראל, איז אמאל אדורך א בית מדרש און געהערט ווי מ'לערנט, מ'לערנט גמרא, מ'לערנט, ס'איז געווען א ישיבה, תלמידים האבן געלערנט, ס'איז געווען א זייער געשמאקע לערנען, און זי האט געזאגט, עס איז א געשמאקע לערנען, ס'איז סאו ביוטיפול, איך וויל אויך מיין קינד זאל ווערן א תלמיד חכם. און זי האט געשיקט זיין זוהן אלישע בן אבויה צו ווערן א תלמיד חכם, איז די סיבה וואס זי האט געשיקט אים לערנען איז נישט פאר דביקות און פאר תורה לשמה און פאר מחבר זיין דעם אייבערשטן, די סיבה וואס זי האט אים געשיקט איז ווייל ס'איז די יופי, די יופי התורה האט איר געכאפט און געזאגט ווייל די יופי התורה איז זייער שיין וויל זי שיקן אלישע בן אבויה, און שטייט אויך אין ירושלמי אז כל ימיו אפילו פריער קודם ער איז געווארן אחר איז כל ימיו פלעגט ער צוהערן צו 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 נגינה פון יוונים, גריק מוזיק. וואס איז די חילוק צווישן וואס וואט ווער די גריקס ווער זענען געווען די יוונים? יוונים זענען געווען די ערשטע מענטשן אין אין די ערשטע מאדערנע מענטשן וואס האבן דעי ווארשיפ זיי האבן עובד געווען יופי, יופי איז געווען זייער א שענע זאך, שיינקייט, די שיינקייט פון פון די גוף, די שיינקייט פון ארט, די שיינקייט פון שיינע זאכן, זייער גאנצע רעליגיע איז געווען שיין, ווי שיין ווי בעסער, אויכעט די גאנצע עבודה, די גאנצע די גאנצע די גאנצע צושטעל צו די גוף פון די מענטשן איז געווען מצד די יופי האדם, דערפאר שטייט אויכעט להלכה שפילט מען נישט מיט א מיט א כדור מיט א באל אין שבת, פארוואס שפילט מען נישט מיט א כדור אין שבת? שטייט אין שולחן ערוך מ'טאר נישט, אין גמרא שטייט אין שבת מ'טאר נישט שפילן מיט א כדור בשבת, וואס איז א כדור בשבת? וואטס סאו בעד אבאוט א כדור שפילן מיט א כדור בשבת? שטייט ווייל די סיבה ווייל ווער האט געבראכט די כדור אין ארץ ישראל? די יוונים. פארוואס האבן זיי געבראכט פארוואס האבן זיי געבראכט זיי דעי קריעטעד די באל פארוואס האבן זיי געבראכט די כדור? ווייל די כדור מאכט די מענטש שטארק, די יופי הגוף. און דער זאך איז איז חזל האבן געהאט אסאך פראבלעמען מיט דער זאך די די יופי אין די אין די אין די בריאה אליין מצד עצמו. מוציאין מכלל יופי און ציון איז דווקא יופי און יוסף איז יופי דאס איז די העכערקייט פון יופי אבער די יופי משועבד זיין צו יופי פאר זיך אליין דאס איז געווען די יוונים. וואס איז שלעכט צו לערנען תורה מצד היופי? נישט שלעכט נאר לערנען תורה מצד היופי, I'll tell you what happened. סאו כל ימיו ביז נכנסו לפרדס איז ער געלערנט תורה מצד די יופי התורה, די שיינקייט פון תורה, במילא ריעלי הי קוד האוו לערנד עניטינג, הי קוד האוו לערנד גריק פילאסעפי אלסא, נאר עס איז געווען די שיינקייט פון תורה, א שיינע שטיקל גמרא און א שיינע שטיקל סאקרעטיס, באט די זעלבע זאך, אבער דאס איז געווען שיין דאס איז געווען שיין. נכנסו לפרדס וראה אז מטרתן נתיישב, נתיישב, עס איז געווען התיישבות, וואס פשט התיישבות? יופי איז א מידה. שיינקייט, שטייט, ס'הייך, שיין. ישיבה פשט איז אז פון א בראוקענעס, א יומיליטי, הכנעה. דער זאך פון הכנעה האט ער נישט פארשטאנען וואס איז אלוקות. ער האט געטראכט אז אייבערשטער איז א יופי, איז א עומד, אלס איז יופי, ווען נכנסו לפרדס איז אלס שיינע זאכן, ריינע זאכן, ביוטיפול זאכן, און ער האט געהאט אן עקספיריענס און געזען אז הקדוש ברוך הוא איז יושב, האט ער געזאגט מסתמא דארף זיין צוויי אייבערשטערס כביכול, דארף זיין דער אייבערשטער פון יופי, און ס'דארף זיין דער אייבערשטער פון דער היפך פון יופי, דארף זיין די יוצר אור ובורא חושך, ס'זענען צוויי בורא'ס, די אור איז איין גאט וואס ער מען דינט, און דער צווייטער גאט כביכול איז דער גאט וואס מען דינט, דאס איז די גאט פון נישט פון יופי. אקעי, וואס איז תשעה באב? וואס איז נוגע צו תשעה באב? קרא עלי מועד פשט איז אזוי. יעדע יום טוב, יעדע יום טוב, וואס פשט א מועד? א מועד איז אוהל מועד, א פשט. די גריקס, וואס באדערט זיי אזוי? הא? כ'פארשטיי וועגן אלישע, וואס מיט די גריקס? וואס? וואס באדערט זיי וואס? ער מיינט ער מיינט די פרסום, די פרסום מיינט ער. וואס איז די געדאנק פון דעם? די געדאנק איז אז ס'פארהאן, מ'זעט אין די וועלט צוויי הפכים. סאו זיי קענען נישט גלייבן אז. נאו! מ'זעט צוויי הפכים. ממה נפשך, איז די באשעפער גוט אדער נישט גוט? ס'איז גוט ס'איז נישט גוט, ס'איז שיין ס'איז נישט שיין. ס'איז דא אסאך זאכן. ס'פארהאן זאכן אין די וועלט וואס איז שיין. ס'פארהאן זאכן אין די וועלט וואס איז נישט אזוי שיין. לך לאומה שעשני, ווען ער האט געזען נישט קיין שיינע זאך, לך לאומה שעשני, פשט איז ער איז מכיר אז אפילו אז אפילו נישט שיינקייט, דאס איז די אייבערשטער'ס דאס איז די אייבערשטער'ס בריאה. דאס איז די שיינקייט פון די בריאה, אז ס'פארהאן זאכן וואס איז נישט אזוי שיין. איטס נאט פערפעקשאן. די ביוטי איז אן אימפערפעקשאן. וואס שיין און נאט שיין איז איז אין די אייז אוו די ביהאלדער, נאו איים סעינג לייק איטס נאט סאמטינג, דערס נאו אלוקות אין שיין און נישט שיין, ביקאוז איטס איטס פראם די אייבערשטער צד איטס איטס אלל די סעים. ווער נאט טאלקינג אבאוט די אייבערשטער צד, ווער טאלקינג פראם יור פראם יור צד, פראם יור פערספעקטיוו, יו לוק עט סאמטינג דעטס ביוטיפול, יו סעי איי קען קאנעקט טו סאמטינג דעטס האולי ביקאוז איטס ביוטיפול, איטס פאעטרי, איטס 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 נייס, איטס קלין, ענד איי לוק עט סאמטינג דעטס דערטי ענד מעסי ענד אגלי, דעטס נאט ריעלי מיי קאנעקשאן טו השם. איז מוז זיין ס'איז עפעס א אנדערע. איט מאסט בי, איטס א דיפרענט פארס. סאו וואטס פשט אוהל מועד? מועד פשט איז אז א מענטש האט נישט קיין קשר, שטייט שטייט די גמרא שטייט אז רמ"ח מצות עשה איז כנגד די רמ"ח איברים, שס"ה לא תעשה איז כנגד די שס"ה ימים, יא? אזוי שטייט אין גמרא סוף מכות. אין זוהר שטייט אז שס"ה לא תעשה איז כנגד די ימים. רמ"ח רמ"ח איז כנגד די איברים און שס"ה איז כנגד די ימי השנה. שטייט אין זוהר אז במילא איז יעדע טאג פון יאר האט א קאנעקשאן צו א ספעציעלע לא תעשה. וואס איז די לא תעשה פון תשעה באב? די לא תעשה פון תשעה באב איז גיד הנשה. שטייט אפילו אין ראשונים, די בעל העקידה שטייט את הגיד הנשה, את איז ראשי תיבות תשעה אב. שטייט אין אסאך ראשונים אז די זאך אז תשעה באב איז כנגד די גיד הנשה שטייט אויכעט פון ר' פנחס פון קאריץ שרייבט אז אז את הגיד את הגיד הנשה איז גימטריא תשעה באב. וואס וואס איז די שכל וואס מיינט דאס? די גיד הנשה איז די יעקב איז א איש שלם איז א תם איז א איש שלם איז א פערפעקט ביאינג. איז א איש שלם. וואס איז די שערו של עשו? ער האט געהאט א מלחמה מיט די שערו של עשו און נפגע געווארן, ויפגע, ויפגע בכף רחו, און ער איז געווארן, עס איז געווען א חסרון, עס איז געווען א אי שלימות אין זיין גוף, און דער אייבערשטער זאגט אז דער אי שלימות דארף מען נישט עסן, מען דארף ארויס נעמען, עס איז די מקום החסר, עס איז א חסר אין יעקב אבינו, דער זאך דארף מען ארויס נעמען פון בהמה, מען טאר דאס נישט עסן, און אין מגידו נותן טעם, און די זאך אליין האט נישט קיין טעם. ס'איז כל כולו איז חסר, די גאנצע גיד הנשה איז א חסר, ס'קומט פון די מקום החסרון מצד די מלאך פון שערו של עשו, מען נעמט עס ארויס פון בהמה דאס איז דאס איז חסר, און ס'האט נישט קיין טעם בכלל, אין מגידו נותן טעם, די גאנצע מציאות פון די גיד הנשה איז חסר, תשעה באב איז חסר, ס'פארהאן ימים טובים וואס איז שלימות, וואס מ מ יציאת מצרים, מתן תורה, בסוכות הושבתי, ס'איז א העכערקייט, ס'איז א שיינקייט. און מען איז מכיר, מען האט א מועד, מען האט א הכרה אין אלוקות אין די שיינקייט אין די וועלט, אין די שיינקייט פון דיין מציאות, מקבל די תורה, דו ווערסט, דו ווערסט א אדער שלום, א. און ס'פארהאן אויכעט מועד וואס איז תשעה באב, דאס איז די, איטס לייק די אפאזיט אוו די אדער מועד, באט דאס איז אויך א מועד, קודם כל א מועד פשט איז אז דער אייבערשטער זאגט, שטייט אין די הקדמה פון, אין די הקדמה פון מדרש איכה שטייט. אז שאל הקדוש ברוך הוא למלאכים, דער אייבערשטער האט געפרעגט די מלאכים, ווען א ווען א מלך, ווען די הויז פון א מלך ברענט, וואס טוט דער מלך? זאגט ער, ער איז מתאבל. זאגט ער, און ווען מענטשן זענען מתאבל, וואס טוען זיי? זאגט ער, ערשטנס מען צורייסט די קליידער, אדער מען גייט נישט נישט שיינע קליידער, אלטע קליידער, און מען זעצט זיך אוועק זעצט אויפן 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 פלאר, און מען פארמאכט די ליכט. זאגט דער אייבערשטער, איך וויל דאס טון אויכעט. תשעה באב וויל איך דאס טון אויכעט. איך וויל זיך אוועק זעצן אויפן פלאר, פארמאכן די ליכט, און נישט נישט אנטון קליידער וואס איז געוואשט. די פשט איז ווען א איד איז טוט די עבודה פון תשעה באב וואס טוט ער? ער זיצט כביכול מיטן אייבערשטן מיט וויט די דירטי קלאוס אן קיין שאוער און אביסל די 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 ריח איז נישט אזוי בסדר ווי ווי א אנדערע טאג יא און ער האט נישט געגעסן און ער זיצט אויפן פלאר און די ליכט איז אביסל פארמאכט. און ער זאגט אז אין דער מקום החיסרון, אין דער מקום החושך, דאס איז דאס איז דאס איז דער מועד. סאו קרא לו מועד פשט איז אז נישט נאר איז עס א מועד ווייל השליך השליך חמתו על העצים ועל האבנים, און נישט נאר איז דאס א מועד ווייל ס'איז נולד משיח, דאס איז שוין די טוב שבדבר, דאס איז די ניצוצות טוב שבדבר, די מועד אליין פון תשעה באב איז טאקע תשעה באב. טאקע אזוי ווי מען פראוועט תשעה באב אזוי לערנט מען. ניין! ווייל ער איז מכיר אז דער אייבערשטער איז אין דער חושך. דער בורא חושך. דער בורא חושך. אז איך בין מכיר אז איך זיץ אויפן פלאר און איך בין מכיר אז נישט נאר איך האב איך האב א קאנעקשאן מיטן אייבערשטן ווען איך דאווען און עס איז שיין און איך זיץ ביים סדר און עס איז ראש השנה און עס איז פסח, נאר אפילו ווען איך זיץ אויפן פלאר און די ליכט איז נישט פארלאשן און איך האב נישט געהאט קיין די ריח איז נישט אזוי גוט און איך האב נישט געגעסן. אפילו דארט במקום חסרון דאס איז דער דאס קען איך געפינען דעם אייבערשטן. דווקא נאך די גיד הנשה זאל באקומען דעם יסוד. יא, דאס איז די אמת'ע שלימות. יא. די גימטריא פון ישראל איז גימטריא אור וחושך. ישראל איז גימטריא אור וחושך. דאס איז טאקע ישראל. האט ביידע, סיי די אור און סיי די חושך, דעמאלטס איז די גאנצע זאך. דאס איז די ווארט. אקעי. סאו דאס דארף מען זיך מתבונן זיין. דארף מען מתבונן זיין תשעה באב. ווען מ'זיצט תשעה באב אויף די פלאר. זאל מען טאקע טאקע זיצן אין תשעה באב ווייל חסידים נישט זען אויפן וועג ארויס, זען אויפן זיין דארט. פיפל אלוועיס אז מען זיצט תשעה באב בפרט חסידים טראכטן ווי איז ווי איז די אור ווי קען מען ארויסקריכן נישט נכנס אב מען מארט אים בשמחה ווי איז מען מארט די דינים דורך שמחה אפשר נישט אזוי פיל אפשר דארף מען טאקע אביסל מער מקפיד זיין ווי די אין די די עבודה פון תשעה באב. ס'איז אויך דא א עבודה צו זיין. די עבודה אויכעט טו בי א ליטל סעד, צו מכיר זיין די חסרון. ס'מאכט א מועד פון די חסרון. ס'מאכט א מועד פון די חסרון. עקזעקטלי. דאס מיינט ס'איז בשמחה לויט די. ביקאוז אדערווייז יור עסקעיפינג, יור אלוועיס עסקעיפינג, יור עסקעיפינג יור ריעליטי. לויט ווי איר זענט מסביר דאס מיינט בשמחה. מען פארשטייט די טיפקייט. יא דאס איז אמת'ע שמחה, דאס איז אמת. אבער די טיפקייט, יו געט איט. אמת טאקע. איטס א ליטל, איטס אקעי טו בי סעד וואנס א יער. פאר אלל די חסרון פון די חורבן און ווי דו שטייסט און דו גייסט, דאס איז מקור לעולם. ווי קענסטו זיין סעד ווען מען קען דיר עס זאגן? מען דערקענט אז אייבערשטער איז אפילו אין די מקום פון די חסרון. פון די צער.